Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello students, how are you today? Hopefully everyone is doing well and everything is fine. Miss harap kalian baik-baik saja ya, tetap jaga kesehatannya. Alhamdulillah hari ini kita bertemu kembali dengan Miss Rizka dalam pembelajaran bahasa Inggris. Sebelum memulai pelajaran, ada baiknya kita berdoa terlebih dahulu. Berdoa dimulai. Berdoa selesai. In this video, we will discuss about narrative text. Sebelum menyimak video ini, siapkan buku dan alat tulis kalian. Oke. Pembelajaran kali ini mengenai teks naratif. Ada yang tahu teks naratif atau narrative text? Nah, narrative text adalah jenis teks yang menceritakan suatu cerita khayal atau fiktif dengan tujuan menghibur secara kronologis yang saling berkaitan. Narrative text is an imaginative story to entertain people. Teks narasi merupakan suatu kisah imajinatif dengan tujuan menghibur orang. Tahukah kalian contoh-contoh teks naratif tersebut? Coba sebutkan. Good job. Beberapa jenis dari naratif teks antara lain seperti fable atau fable mengisahkan mengenai binatang, myth atau myth, mitos, legend, legenda, folktale, cerita rakyat, fairy tales, dongeng, science fiction, horror, mystery, history, slice of life. Fiksi, IPA, horor, misteri, sejarah. Sudah tahu kalian jenis-jenis teks naratif tersebut? Nah, Ibu lanjutkan. Look at the story. Perhatikan cerita tersebut. Goldilocks and the Three Bears. Goldilocks dan 3 beruang. Once upon a time, there was a little girl named Goldilocks. She had a long curly blonde hair. One day, she went for a walk in the forest. Quite quickly, she saw a house. She knocked on, but no one answered. Then she walked inside. Pada suatu hari, ada anak kecil bernama Goldilocks. Dia memiliki rambut pirang keriting panjang. Suatu hari, dia pergi berjalan-jalan ke hutan. Dia melihat sebuah rumah, lalu dia mengetuk pintu, tetapi tidak ada yang menjawab. Lalu dia berjalan ke dalam. On the table in the kitchen, there were 3 bowls of porridge. Goldilocks was hungry. She tasted for the first bowl. "Ow, this porridge is too hot," she explained. She tasted for the second bowl. "Ow, this porridge is too cool," she said. Then she tried the third bowl. "Ah, this porridge is just right," she said happily, and she ate it all. Di atas meja dapur ada 3 mangkok bubur. Goldilocks lapar, dia mencicipi mangkuk pertama. "Au, bubur ini panas," dia jelaskan. Dia mencicipi mangkuk kedua. "Au, bubur ini dingin," dia berkata. Lalu dia mencoba mangkok ketiga. Bubur ini lebih baik,
Dia berkata dengan senang. Dan dia makan semuanya. After she had eaten the porridge, she walked in the living room. She saw 3 chairs. Goldilocks sat on the first chair. "Oh no, this chair is too high," she exclaimed. So she sat on the second chair. "This chair is too high too," she minded. So she tried the last chair. "This chair is just right," she said. But she sat on the chair and broken the pieces. "Oops," said the Goldilocks. Setelah makan bubur, dia duduk di ruang tamu. Dia melihat 3 kursi. Goldilocks duduk di kursi pertama. "Oh tidak, kursi ini tinggi," dia berseru. Maka dia duduk di kursi kedua. "Kursi ini tinggi juga," pikir dia. Maka dia mencoba kursi terakhir. Kursi ini lebih baik, pikir dia. Tetapi dia duduk di kursi rusak. "Ups," Goldilocks berkata. Goldilocks went to upstairs. She went in the bedroom. She saw 3 beds in the bedroom. "Oh, I'm so sleepy," Goldilocks yawned. She lay down on the first bed. "Oh no, this bed is too hard," said Goldilocks. She tried the second bed. "Oh no, this bed is too soft," said Goldilocks, and she lay down on the third bed. This bed is just right," said Goldilocks. She felt very sleepy. Goldilocks pergi ke lantai atas. Dia pergi ke tempat tidur. Dia melihat 3 ranjang. Saya mengantuk." Goldilocks menguap. Dia berbaring di ranjang pertama. "Oh tidak, ranjang ini sangat keras," Goldilocks berkata. She tried, dia mencoba ranjang kedua. "Oh tidak, ranjang ini lembut." Dan dia berbaring di ranjang ketiga. Ranjang ini lebih baik. Dia merasa mengantuk. When she was sleeping, 3 bears came home. 3 bears came home. Ketika dia tidur, 3 beruang datang. "Someone's been eating my porridge," growled Papa Bear. "Seseorang telah memakan buburku," geram Papa beruang. "Someone's been eating my porridge," said Mama Bear. "Seseorang sudah memakan buburku," kata Mama beruang. "Someone's been eating my porridge and it's all gone," cried Baby Bear. "Seseorang telah memakan buburku dan sudah habis." Lanjut. Then the 3 bears went to living room. Lalu 3 beruang pergi ke ruang tamu. "Someone's been sitting on my chair," growled Papa Bear. "Someone's been sitting on my chair," said Mama Bear. "Someone's been sitting on my chair and now it's broken," cried Baby Bear. "Seseorang telah duduk di kursiku," geramnya Papa beruang. "Seseorang telah duduk di tempat kursiku," kata Mama beruang. "Seseorang telah duduk di kursiku dan sekarang rusak." Bayi beruang menangis. Setelah itu, 3 beruang pergi ke lantai atas. "Someone's been sleeping on my bed,"
Geramnya Papa beruang. Someone's been sleeping on my bed. Seseorang telah tidur di tempat tidurku juga, kata Mama Bear. Seseorang telah tidur di ranjangku, dan dia ada di sini, teriak bayi beruang. Just then, Goldilocks woke up and saw three bears. She was scared and she screamed, "Help!" She jumped out and ran off the room. Goldilocks ran downstairs, opened the door, and then she ran back to the forest. Lalu, Goldilocks bangun dan melihat tiga beruang. Dia takut. "Tolong!" Dia berlompat lalu lari keluar ruang. Goldilocks berlari turun ke bawah, membuka pintu, dan lalu dia berlari dan kembali ke hutan. The end. Selesai. Teks di atas merupakan teks naratif jenis apa? Ayo. Yaps, benar. Goldilocks and the Three Bears merupakan cerita teks fairy tales atau dongeng. Teks naratif juga memiliki ciri-ciri menggunakan simple past tense. Masih ingat anak-anak? Simple past tense berarti menggunakan kata kerja kedua. Apabila go, maka menggunakan when. Biasanya see menjadi saw. Penggunaan teks naratif menggunakan kata kerja kedua. Sudah paham? Bisa kalian catat verb 1, verb 2, and meaning. Nanti Ibu periksa. Latihannya 1. Siapa nama gadis kecil di cerita tersebut? 2. Berapa banyak beruang di cerita itu? 3. Apa yang dimakan Goldilocks di rumah tersebut? 4. Apa yang dilakukan Goldilocks membuat bayi beruang menangis? Yang kelima ini sampai nomor 8. Silakan pilih gambar yang tepat untuk pertanyaan di atas. Apa yang Goldilocks lihat di ruang tamu? Yang keenam, apa yang Goldilocks lihat di tempat tidur? Yang ketujuh, apa yang Goldilocks rusak? What was soft? Apa yang lembut dari gambar tersebut? Cukup sekian pembelajaran hari ini. Demikian video pembelajaran hari ini. Tadi kita sudah sama-sama belajar mengenai teks naratif atau narrative text. Ibu harap kalian paham. Jika ada yang kurang paham, bisa tanyakan melalui WA. Sampai jumpa di pertemuan selanjutnya. Thank you and see you next week. Bye-bye.